יא? האלט מען דא דף עיין ט' עמוד ב' אין די משנה, זאגט די הייליגע משנה. מען רעדט דא וועגן די היזקות פון בהמות, מען גייט basically גיין דא א transition אין די מסכתא פון בהמות וואס זענען מזיק צו א אדם המזיק, אונז האבן שוין גערעדט פון א אדם המזיק בעצם, אונז האבן געזען שוין אדם המזיק, גנב, גנב, גנב האט מען גוט אדורכגעטון אין מרובה, די די ענין פון א גנב, ווען ער צאלט כפל, ווען ער צאלט ד' וה', מען האט שוין געענדיגט מיט דעם, מען גייט אריין אין א אדם דאזיק אדם יעצט, איז מען האט גערעדט יעצט פון א פון א אדם דאזיק אדם, איז מען גייט אריין צו אדם דאזיק אדם, פארדעם אביסל ענדיגן מיט הלכות פון בעלי חיים. אין מגדלין בהמה דקה בארץ ישראל, מען טאר נישט מגדל זיין בהמות דקות אין ארץ ישראל, מען מעג נישט זיין א shepherd אין ארץ ישראל, דו טארסט האבן קיין בהמות, בהמה דקות רעדט מען דא, שעפסעלעך, ציגעלעך, דאס טאר מען נישט האבן ווייל they destroy the crops, און they destroy the crops, יא? עד כדי כך, ס'איז דא צוויי problems, first of all they destroy the crops, צווייטנס איז דא א פראבלעם פון גניבה, מען האט מורא זיי זאלן פאשען אין פרעמדע פעלדער. זאג נאך מער, לעצטע וואכעדיגע פרשה האט מען געזען אז שעפסעלעך הייסן תועבת מצרים, מצריים האבן נישט ליב געהאט קיין שעפסעלעך, רשי ברענגט דארט אז ס'איז געווען די עבודה זרה פון מצרים, פשוט פשט לכאורה, און מען ווייסט דאס סיי historically סיי archaeologically, און בעצם אין די תורה קען מען שוין זען רמזים דערפון, אין ancient times איז געווען א ריזיגע struggle צווישן די shepherds און די און די farmers. meaning ס'איז געווען א struggle, די ערשטע פלאץ ווי די struggle זעט מען אין די תורה איז במעשה קין און הבל by the way, און לכאורה יעקב און עשיו אויכעט קען מען זען, יא, יעקב איז געווען א shepherd, איש תם יושב אהלים, וואס מיינט יושב אהלים? אבי כל יואל יושב במקנה, יא, ס'מיינט א shepherd, און און, וואס איז די חילוק צווישן א shepherd און א farmer? בעומק, א farmer זיצט אויף א קרקע, ער וואוינט דא, ער איז צוגעבינדן צו די קרקע, וועגן דעם דארף ער בויען א הויז, right? ער בויט א הויז, וואס בויט ער א הויז? ווייל ער וואוינט דא, ער גייט דא וואוינען, ער דארף דא וואוינען אלע seasons, ווייל ער דארף אקערן, ער דארף, ער דארף דא זיין אלע seasons, דארף ער בויען א הויז, איז ער צוגעבינדן צו זיין קרקע. דער רועה האט נישט קיין קרקע בכלל, ער האט נישט קיין קרקע, ער וואוינט אין א אוהל, און ער גייט פון פלאץ צו פלאץ, ער follow ט די seasons, יא, די היינט איז דא דא צו עסן, מארגן איז דא דארט צו עסן, ער follow ט עס. די society אין מצרים איז געווען א איז געווען א agriculture agrarian society 100%. meaning, אונז ווייסן מיר דאס היינט פון די די technology וואס זיי האבן געהאט, און בכלל, זיי האבן געלעבט, די נילוס האט זיי provided מיט וואסער, זיי האבן געהאט, זיי, produce איז געווען זייער ענין. יעצט די פראבלעם איז די צוויי classes פון מענטשן האבן זיך פיינט, ווייל בעיקר די farmers האבן פיינט shepherds, ווייל די shepherds האבן דאך, די shepherds לעבן אויף די גראז, איז ווי איז דא גראז גייט מען. וואס טוען די אבות? די אבות זענען געווען farmers, יא? די אבות האבן געוואוינט אין אוהלים, קיינער פון די, זיי האבן נישט געוואוינט אין קיין בתים, זיי האבן געוואוינט אין אוהלים. זיי האבן געוואוינט אין אוהלים און זענען געווען רועים, they were shepherds, right? וואס איז, ווער איז נישט געווארן א shepherd צווישן דאס? לוט למשל, יא? וואס איז געשען מיט לוט? he got fed up פון אברהם אבינו זיין א shepherd, איז געגאנגען זיך בויען א הויז אין סדום. דארט איז געווען א שטאט, מסודר. יא, פיין. יעצט איז די די אבות זענען געווען רועים. וואס איז געווען ווען ס'איז געווען א הונגער? ס'איז געווען א הונגער איז מען געגאנגען דארט צו agrarian society וואו זיי האבן אייביג געגעסן. ווער איז agrarian society? די נענטסטע מצרים איז מען אראפגעגאנגען קיין מצרים. דאס איז די pattern וואס איז דא דורכאויס גאנץ תקופת האבות. איז דא א איז דא א איז דא א א א זיי זענען shepherds, מען גייט צוזאמען מיט אלע shepherds, נישט נאר דעם, אלע shepherds אין די גאנצע געגנט פון ארץ ישראל, יעדע מאל ס'איז געווען א א א א א רעב, איז מען געגאנגען קיין מצרים. וועגן דעם, וואס האבן מצרים פיינט געהאט מער ווי anything else? רועים. וועגן דעם ווען יוסף זאגט פאר די, זאגט פאר פרעה, זאגט פאר זיינע ברידער, זיי געגאנגען קיין מצרים, פרעה גייט ענק פרעגן וואס זאל, וואס ענק, וואס זאל, זאג זיי ענק זענען רועים, ווייל אזוי גייט ענק, גייען ענק נישט וואוינען אין די שטאט, מען וועט ענק שיקן אינדערויסן. זיי האבן פיינט געהאט רועים. וועגן דעם יוסף, ווען ס'שטייט אז יוסף האט געגעסן מיט די, מיט די ברידערס, שטייט אז יוסף האט געגעסן פאר זיך, און געגעבן פאר די ברידערס צו עסן באזונדער. פארוואס? ווייל מצריים עסן נישט מיט קיין עברים לחם, זיי עסן נישט מיט די, זיי האבן פיינט געהאט די עברים, די עברים זענען געהאט גאנץ, די עברים זענען יעדער וואס האט געוואוינט אין ארץ ישראל זענען אלע געווען, עס איז געווען א בעדואין כאילו א society פון רועים, איז די מצרים האבן זיי פיינט געהאט, און זיי האבן נישט געגעסן מיט זיי צוזאמען. ס'איז געווען א עכטע, וועגן דעם זאגט משה רבינו אז הן נזבח תועבת מצרים לעיניהם, די שעפסעלעך איז א trigger פאר מצריים, און מען קען נישט, מען קען, זיי האבן נישט געגעסן, basically וועגן דעם האבן מצריים אפילו נישט געגעסן קיין שעפסעלעך אויך נישט. זיי זענען געווען אזוי פארעקלט פון די גאנצע זאך פון שעפסעלעך, אז זיי האבן נישט, תועבת מצרים, יעצט תועבת מצרים דרש'נט, רשי ברענגט אז עס איז געווען די עבודה זרה פון מצרים, למעשה די מצריים האבן געדינט שעפסעלעך, די מצריים האבן געדינט כמעט יעדע זאך אין די וועלט. so קען זיין דו קענסט טרעפן ערגעץ אז מצרים האבן געדינט שעפסעלעך, אבער בעצם פשוטו כמשמעו איז געווען א תועבה. מצרים האבן פיינט געהאט שעפסעלעך, זיי האבן פיינט געהאט רועים, און זיי האבן פיינט געהאט אידן וועגן דעם. על כל פנים איז יא, נחזור לענינינו, אז על כל פנים למעשה נאך אונז האבן געבויט ארץ ישראל, אז ס'זאל זיין א מסודר'דיגע אופן, דארף מען שוין בויען הייזער, דעמאלטס האבן שוין. דעמאלטס זענען בהמה דקות האבן אונז געהאט די זעלבע פראבלעם, יא בהמה דקה איז א גרויסע issue, איז וועגן דעם איז דא א איסור מען טאר נישט מגדל זיין א בהמה דקה אין ארץ ישראל, you're not allowed to raise farm animals אין ארץ ישראל, בהמה דקה, המגדלים בסוריה ובמדברות של ארץ ישראל, אבער אין די מדברות פון ארץ ישראל, אין מדבר יהודה און יענע געגנטער ווי דארט איז נישט דא פריוואטע מענטשנ'ס פעלדער, דארט קען מען יא raise ן בהמה דקות, און אויך אין סיריע, סיריע איז all the way up north, ווי סיריע איז היינט, דאס דאס האט נישט בעצם קדושת ארץ ישראל, און ממילא דארט איז דא געוויסע הלכות וואס זענען מער lenient. סיריע הייבט זיך אן אויף די טויער פון די כנרת? ניין, העכער, העכער. העכער. די גולן איז א אנדערע מעשה, די גולן איז עבר הירדן. אויב גראדע די גולן נישט, קען זיין גולן בבשן איז עפעס אנדערש. מעג מען דארט מגדל זיין בהמה דקות? און ווי? אין די גולן, די היינטיגע גולן מיין איך האט נארמאלע קדושת ארץ ישראל, אבער די די עבר הירדן, איך ווייס נישט. מסתם, איך ווייס נישט, מסתם נישט. ווייל זעהט זיך אויס נאר סיריע מעג מען. אין מגדלין תרנגולים בירושלים מפני הקוצים. תרנגולים עסן garbage, און ממילא זיי ווייסן נישט וואס זיי האבן אין זייערע מויל, קען זיי האבן א ביין פון א מענטש, און נאכדעם גייען זיי גיין און קלעטערן דארט אין די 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 אין דיין הויז און זאלן touch ן קדשים אדער תרומה whatever, איז טאר מען נישט מגדל זיין chickens אין ירושלים, ולא כהנים בארץ ישראל מפני הטהרות, כהנים בכלל טאר נישט וועגן די זעלבע סיבה וואס יעדע ישראל האט אין ירושלים זאלן touch ן whatever, איז אין ירושלים איז דא א פראבלעם, און און יעדע כהן ביי אים אינדערהיים האט א פראבלעם וועגן די טהרות, תרומה, טמא ווערן און אזוי ווייטער. אין מגדלים חזירים בכל מקום, מ'טאר נישט מגדל זיין חזירים, די גמרא זאגט פארוואס, לא יגדל אדם את הכלב, א הונט, מ'טאר נישט מגדל זיין קיין הונט, מ'וועט אויך זען, מ'מיינט א כלב רע, ס'מיינט א הונט וואס בייסט, מ'טאר נישט מגדל זיין א German Shepherd basically, אלא אם כן היה קשור בשלשלת, אויב חוץ אויב ער איז צוגעבינדן מיט א chain. אין פורסין נשיבים ליונים, מ'מעג נישט לייגן קיין traps פאר פייגלעך, אלא אם כן היה רחוק מן הישוב ל' ריס, עס דארף זיין פיר מייל אוועק פון די שטאט, ווייל אויב ס'איז נענטער פון פיר מייל צו די שטאט איז פריוואטע מענטשנ'ס פייגלעך וואס פליען ארום פאר עסן אדער פאר whatever it is און נאכדעם קומען זיי צוריק אהיים און דו גייסט לייגן דיין trap נאנט גענוג, עס איז נישט זיין fair, עס איז גנב'נען פון די מענטשן. תנו רבנן אין מגדלין בהמה דקה בארץ ישראל מגדלין בחורשין, דאס איז אין די וועלדער שבארץ ישראל, ובסוריה, אפילו בישוב. ואין צריך לומר בחוץ לארץ אז מען מעג יא, ווייל חזל מאכן נישט תקנות וועגן וואס מען טוט אין חוץ לארץ. תניא אידך אין מגדלין בהמה דקה בארץ ישראל מגדלין במדבר שביהודה ובמדבר שבספר עכו, אז מען טאר נישט מגדל זיין בהמות אין ארץ ישראל, אבער נאר אין די מדבריות. ואף על פי שאמרו אין מגדלין בהמה דקה, אבל מגדלין בהמה גסה, לפי שאין גוזלין גזלין פארוואס? בהמה דקה אפשר להביא מחוץ לארץ, בהמה גסה אפשר להביא מחוץ לארץ. למעשה איין מינוט, שטייט אין איין ברייתא אז מען מעג מגדל זיין אין די חורשים, אין די וועלדער, ס'איז דא א אנדערע ברייתא וואס זאגט וואס זאגט נישט אז מען מעג אין די וועלדער, ער זאגט אז מען מעג נאר אין די מדבריות. יעצט, ער זאגט אבער אז בהמה דקה מעג מען טאקע נישט, ווייל בהמה דקה, וואס איז די פראבלעם? פארוואס דארפסטו א בהמה? וואס דארפסטו א בהמה? שערן די וואל, כ'ווייס. ניין, דאס איז א פרנסה, דו מעגסט נישט מאכן פרנסה פון בהמות, וועגן די שערן די וואל איז אויף די חשבון פון יעדעם איינעם אנדערש. איז דו ווילסט, דו ווילסט מגדל זיין א בהמה, ווייל דו דארפסט אביסל פלייש פון צייט צו צייט, א פרנסה מעגסטו נישט מאכן דערפון. פארוואס נישט? ווייל ס'קומט אויף יעדעמ'ס חשבון. אה, דו מיינסט טאקע וועגן דעם? יא, און וועגן דעם טאר מען נישט. איז אויב דו דארפסט פלייש פאר דיין זון'ס בר מצוה, יא קיינער איז נישט רייך גענוג צו שעכטן א אקס, יא מ'שעכט נישט קיין אקס פאר בר מצוה, אדער אפילו פאר חתונה, שעכט מען אפאר מאכט מען lamb chops, נו, איז פאר דעם דארפסטו האבן דאס, פאר קרבנות, whatever איז, דארף מען, דארף מען, קען מען קויפן, ס'דא סוחרים, יעדע וואך צוויי איז דא א גרויסע מארק, א גרויסע market, דאס די חברה ברענגען פון סיריע, זיי ברענגען פון עבר הירדן, זיי ברענגען פון מצרים, איך ווייס נישט ווי זיי ברענגען פון, זיי ברענגען בהמות, ס'איז דא בהמות, בהמה גסה איז די industry סאך סאך שווערער צו שלעפן טויזענט אקסן ווי צו שלעפן טויזענט שעפסעלעך, און ממילא ס'איז סאך א ס'איז נישט פראקטיש, היות ס'איז נישט פראקטיש האבן חזל נישט געמאכט קיין תקנה האבן זיי נישט גע'אסר'ט אפילו בהמה גסות זענען אויך נישט גוט פאר די crops, אבער א בהמה גסה מוז מען האבן פאר פרנסה, לצורך פרנסה, לצורך פרנסה איז דא א היתר, א גרויסע חידוש לצורך פרנסה, ווייל למעשה איינער האט א פעלד דארף מען אקערן די פעלד, ווער גייט אקערן די פעלד? א שעפסעלע גייט נישט אקערן פאר דיך, so פאר דעם דארף מען א גרויסע בהמה גסה, דארף מען א אקס, און שלעפן זאכן פון פלאץ צו פלאץ, חמורים, די זאכן, סאו אפילו זענען אלע בהמות וואס בעצם מאכן קאלע די crops, אבער פאר survival דארף מען האבן חמורים, יא? א חמור, האסט קיין חמור קענסט נישט גיין פון A to B, א חמור איז א קאר, right? א חמור איז א קאר, א truck, א טעקסי, א חמור איז אלעס. היינט איז עס סיי אסור און סיי מותר, מצד שני זיי פאשן נישט מסתם היינט איז עס אסאך גרינגער צו מאכן זאל נישט פאשן א פרעמדע פעלדער. כ'ווייס נישט צו היינט קענסטו מאכן דערפון א קענסטו קובע זיין. מסתם איז א תקנת חזל, מ'דארף זען אין יעדע צייט, אזוי וואלט איך זיך פארגעשטעלט, ס'איז א תקנה. על כל פנים איז איז מ'טאר נישט, איז א בהמה גסה טאר מען נישט ווייל ס'איז לצורך פרנסה און ס'איז נישט פראקטיש, meaning ס'נישט דא קיין אנדערע מהלך, א בהמה דקה קענסטו קויפן ווען דו דארפסט. אבל מה שהיא קודם לרגל שלושים יום, פאר יום טוב קויפט יעדער בהמות, איז דעמאלטס איז דרייסיג טעג פאר יום טוב קענסטו שוין קויפן, אבער וקודם משתה בנו ל' יום אויך דרייסיג טעג פאר דיין זון'ס חתונה, ובלבד שלא ישהה את האחרונה שלושים יום. אבער ס'איז נישט פשט אז דו האסט יעצט א היתר יעדע בהמה וואס דו קויפסט יעצט אין די season אז דו מעגסט עס האלטן פאר דרייסיג טעג. ניין, נאך די חתונה, נאך יום טוב דארפסטו שעכטן גלייך. דו קענסט נישט זאגן okay דאס האב איך געקויפט 28 טעג צוריק האב איך נאך 30 טעג נאך יום טוב, אין כזה דבר. דו מעגסט קויפן 30 טעג פאר יום טוב, אבער מוצאי יום טוב דארפן אלע דיינע בהמות זיין געשאכטן. זאג דעתך מיני דנפקא ליה רגל ומכי זבן עד השתא, אכתי לא מלו ליה תלתין יומין לא נימא תלתין משרי שרי לשהייה, אלא כיוון דנפקא ליה רגל לא מיבעיא ליה לשהייה. כ'וואלט געוואלט מיינען אז דו האסט 30 טעג פון ווען דו האסט עס געקויפט, אויב דו האסט עס געקויפט פאר יום טוב, קא משמע לן ניין, אז דו דארפסט עס שעכטן גלייך נאך יום טוב, דו טארסט נישט משהה זיין בכלל. והטבח, און די butcher, איז ער, די עולם עסט דאך פלייש, מען מעג עסן בהמה דקה, איז די בוקער, די butcher מעג טאקע קויפן, יעצט, ער מעג אויך נאר קויפן פאר די יום השוק, דרייסיג טעג, פאר לאמיר זאגן, whenever it is, פאר ווען ס'איז דא א יום השוק, איז ער קען עס קויפן דעמאלטס, והטבח לוקח ושוחט, ער קען אייביג קויפן, אבער ער דארף שעכטן גלייך, לוקח ושוהה, ועד שלא ישהה את האחרונה מהן שלושים יום. ער, א טבח מעג אייביג קויפן, אבער ער טאר נישט לאזן א בהמה ביי זיך מער ווי דרייסיג טעג. so, meaning ער always has to get rid of זאכן, ער זאל נישט, זאל, basically זאל נישט ווערן קיין industry דערפון, אז ער מגדל בהמות. ווייל אויב נישט, אויב איך זאגן א butcher מעג, עט זיין butchers וואס וועלן האבן בהמות, די די roam around זאלן האבן קינדער, מיט ווייט מיט זיי ווערן עלטער, נישט דא אזא זאך. דו קענסט האבן א בהמה, יעדע בהמה האט א האט א דרייסיג טעג period וואס דו מעגסט עס האבן ביי דיך. און אזוי, למעשה גייט ער קיינמאל נישט מגדל זיין קיין בהמות, ווייל ער האט אייביג איז always gonna have to get rid of his בהמות. שאלו תלמידיו של רבי גמליאל מהו לגדל, מען מעג מגדל זיין א בהמה אין ארץ ישראל? אמר להם יא, מותר. אמרו והתנן אין מגדלין, אלא הכי קאמר מיניה, מהו לשהות? נישט מגדל זיין, מען מעג עס own ען, אמר להם, מען רעדט נישט פון מגדל זיין, מעג מען האבן א בהמה? האט ער געזאגט מען מעג, מען מעג עס האבן ביי זיך, ובלבד שלא תצא ותרעה בעדרו אלא קושרה בכרעי המטה. דו קענסט עס האבן Doesn't really help the situation, he answered him yes, so. He answered yes that you're allowed that. ניין, ער זאגט. No, he an because וואס ער, ער זאגט דאך וואס ער האט געענטפערט. ער האט געזאגט אז מען מעג, you're allowed to have a בהמה, you're not allowed to raise, you're not allowed, you're not allowed to raise בהמות, but you're allowed to own a בהמה if you keep it in your house. דו גייסט עס נוצן, דו גייסט עס שעכטן, דו גייסט whatever טון מיט דעם, דו קענסט האבן א בהמה, דו קענסט מאכן דערפון א industry, אבער דו קענסט האבן א בהמה if you keep it, if it never goes out of your private property. למשל, לכאורה if you have a fenced in property, עס דארף נישט זיין ביי דיין בעט ממש, אבער די idea איז דארף זיין אזוי ווי ביי דיין בעט. You have to have a fenced in property, דו נעמסט אים קיינמאל נישט ארויס פאשן אינדערויסן. ער איז אייביג אינעווייניג. תנו רבנן מעשה בחסיד אחד שהיה גונח מליבו. יא, if it's gated in, if it's gated in. ניין, וועגן לגדל לכאורה טאר מען נישט. ניין, ס'זעט אויס אז לגדל טאר מען נישט, מ'מעג נישט מגדל זיין. יא, ס'מיינט raise ן פון א קליינע עידזש. יעצט, די שאלה איז, איך בין נישט זיכער וואס מיינט די לשהות. איין מינוט, גיב מיך א second. לכאורה מיינט ער נישט פאר יום טוב, ווייל פאר יום טוב קומען אן דעם, מיינט ער נישט פאר יום טוב. Okay. יא. איז מעשה בחסיד אחד. שהיה גונח מליבו איז קראנק געווארן ושאל אל הרופאים ואמרו לו אין לו תקנה עד שיניק חלב רותח משחרית לשחרית. די תקנה, די שאלה איז וואס זאל מען טון מיט די חסיד דער נעבעך געווען קראנק און ער געהאט עפעס א מחלה און די איינציגסטע רפואה פאר זיין מחלה איז געווען איז געווען צו יונק זיין הייסע מילך פון א ציגעלע איז איז דעמאלטס, יא אפילו היינט, איך מיין ס'איז דא מענטשן וואס גייען פאר געוויסע זאכן, mouth sores, געוויסע זאכן, גייען זיי פאר eczema, ס'איז דא געוויסע זאכן וואס מענטשן גייען צו, הא? האסט געהערט דערפון? איז למעשה זעסטו דא אין די גמרא אז די דאקטער האט געזאגט די איינציגסטע זאך וואס ער קען טון איז ער דארף זייגן straight פון די ציגעלע יעדן טאג הייסע מילך. Okay. וואס מאכסטו אזא funny face? למעשה יעדע מאל טרינקסט מילך מיט א קאווע. ס'איז נישט פון די ציגעלע. ס'איז פון א קי. לחיים. ס'איז נישט אבער אראפ פון די קי. וואס איז א נפקא מינה? קליינע נקודות. פיין, ווידער עז וקשרה לבקר המיטה ואוי אה, איז וואס האט מען געטון? מ'האט גערוקט א ציגעלע, וקשרה לבקר המיטה והיה יונק ממנו משחרית לשחרית, לימים נכנס חבריו לבקרו, נו, זיינע חברים זענען אריינגעקומען, זיי זענען געקומען מבקר חולה זיין, כיוון שראו אותו העז קשורה בכרעי המיטה, זיי האבן געזען א ציגעלע צוגעבינדן, חזרו לאחריהם, מ'גייט נישט אריין אין די הויז. אמרו, ליסטים מזויין בביתו של זה ואנו נכנסין אצלו? דער מענטש האט א גנב א ליסטים מזויין ביי אים אינדערהיים, און אונז זאל מען אריינגיין צו אים אינדערהיים? יא, דעמאלטס, דאס איז דאס וואס איך האב פריער געזאגט וועגן דעם מציאות. די idea איז, אין יענע צייטן פאר farmers, א בהמה דקה איז געווען א, איז געווען א גנב, ער איז געווען די culprit number one, און ממילא, ער האט דא א ליסטים מזויין ביי אים אינדערהיים, אונז גייען נישט אריין. ישבו ובדקו ולא מצאו בו אלא אותו עוון של אותה העז. זיי האבן געזעצן טראכטן וואס האט דער אייבערשטער אים געמאכט קראנק. אזוי פלעגן זיי טון אין די אלטע צייטן, איז די חברים, תלמידי חכמים זענען געקומען מבקר חולה זיין, האבן זיי אים געהאלפן מאכן א חשבון הנפש. זיי זענען געזעצן אינדערויסן און זיי האבן געטראכט, דער גרויסער חסיד רבי יהודה בר אילעאי מיין איך, סתם חסיד נישט אז רבי יהודה בר אילעאי, האבן געזען וואס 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 קומט אים אזא עונש, איז למעשה האבן געזען אז ער איז ריין למעשה, חוץ פון דער ציגל האט ער נישט קיין שום עבירות, ואף הוא בשעת מיתתו אמר, ער האט געזאגט בשעת ער איז געשטארבן, יודע אני שאין בי עוון אלא עוון אותו שעברתי על דברי חברי. די איינציגסטע עבירה וואס איך האב געטון איז געווען די עבירה די תקנות דרבנן וואס מיינע חברים האבן געטון וואס רבי גמליאל האלט איך מעג יא. יא רבי גמליאל האלט איך מעג בכרעי המיטה, דאס איז מיין איינציגסטע עבירה אין מיין לעבן. וואס איז פשט ס'איז א גרויסע עבירה? לכאורה איז פיקוח נפש. איז מסתם איז נישט פיקוח נפש, וואלט ער געדארפט לעבן, קען זיין ס'איז געווען eczema אדער mouth sores, און ס'איז דא א תביעה אויף אים. פשט איז אזוי, ווען ס'איז א דאורייתא, אפשר מעג מען לצורך רפואה כל מיני היתרים. יא? אבער אבער א דרבנן, א תקנה איז סאך שווערער. ווייל תקנה מיינט, יא, חמורו דברי סופרים מדברי תורה. דאס מיינט אזוי, מדברי תורה ווייל יעדער ווייסט אז מען טאר נישט עסן בשר בחלב, יא? נו, זעט מען איינער עסט יא בשר בחלב, איז די פשט אז על כרחך איז דא א ריזיגע היתר, גייט גארנישט קומען דערפון, קיינער גייט נישט זאגן okay ער האט געגעסן מעג איך אויך, אבער דא דא סוף כל סוף יעדער וויל זיין מגדל זיין בהמות, יעדער צווייטער מענטש וויל מגדל זיין א בהמה, פאר די וואל, פאר די מילך, בסתם פאר די בהמות, whatever it is, ער מעג, מעג איך אויך, הייבט זיך שוין אן א פראבלעם, איז וועגן דעם איז דא א געוויסע טענה אויף אים, אמר רבי ישמעאל. בעלי בתים שבגליל העליון היו בית אבא, מיין טאטע געשטאמט פון די בעלי בתים פון גליל העליון, מפני מה חרבו, פארוואס איז חרוב געווארן גליל העליון? שהיו מרעים בחורשן, זיי האבן געפאשעט אין די וועלדער, וואס דאס איז בעצם מותר, ודנו דיני ממונות ביחיד, זיי פלעגן דן זיין דיני ממונות ביחיד, וואס דאס טאר מען נישט, ווייל אין דן יחיד אלא אחד, יא, די גמרא זאגט אז נאר איינער, דער אייבערשטער אליין קען דן זיין יחיד, א נארמאלע איז א גרויסע גסות רוח אבער דיין איז דן אליין, ואף על פי שהיו להם חורשים סמוך לבתיהם, אפילו זיי האבן נישט בעצם געדארפט פאשן די פרעמדע פעלדער, וואס איז געווען די וואלד איז געווען גלייך לעבן זייערע הויז, אפילו הכי שדה קטנה היתה מעבירין דרך עליה, ס'איז געווען א קליינע פעלד אינדערמיטן אויף די וועג, און זיי פלעגן נישט פאשן אין די פעלד, פלעגן אריבערגיין די פעלד צו פאשן אין די וואלד, און דאס איז געווען די עבירה וועגן דעם איז עס חרוב געווארן. תנו רבנן, רועה שעשה תשובה, יעצט א רועה, די הלכה איז אז א רועה בהמה דקה איז פסול לעדות, איז פסול לעדות ווייל ער איז א גנב, האט א חזקת גנב, ממילא יעדער רועה איז פסול לעדות. איז א רועה וואס וואס טוט תשובה, למעשה ער האט אפאר הונדערט בהמות, וואס זאל ער טון? אין מחייבין אותו למכור מיד. איז צווינג איז ער קומט זאגן פאר די רב איך וויל תשובה טון, וואס זאל איך טון? זאג נישט די רב okay דו own סט יעצט 200 ליסטים מוזיעמס יא? דו own סט די ריזיגע גנבים, ווער פטור פון זיי? וואס הייסט ווער פטור? יו נאו sell them at a loss, I don't care, עס איז your problem. די הלכה איז נישט אזוי. און מ'האט מורא מענטשן זאלן נישט תשובה טון און מ'טוט אזוי. און מ'זאגט איז okay, פארקויף עס צוביסלעך, יו נאו מ'געט אים א deadline, ביז א האלבע יאר זאלן אלע זיין פארקויפט און finished. און המוכר אותו יד על יד, ער פארקויפט עס צוביסלעך. וכן גר שנפלו לו כלבים וחזירים בירושתו, א גר וואס האט געירשנט כלבים וחזירים וואס מ'טאר נישט מגדל זיין, אין מחייבין אותו למכור מיד. אלא מוכרו יד על יד, וכן מי שנדר ליקח בית וליקח אשה בארץ ישראל, איינער האט געכאפט א סוררות, ער האט געמאכט א נדר ער גייט קויפן א הויז אין ארץ ישראל, אדער ער גייט חתונה האבן, איז אין מחייבין אותו ליקח מיד, ער דארף נישט גלייך יעצט, ס'מיינט נישט ער דארף יעצט חתונה האבן היינט מארגן מיט די ערשטע, מיט די ערשטע הויז און די ערשטע פרוי, אלא עד שימצא הוגנת לו, ביז ס'איז עפעס, מ'טרעפט עפעס פאסיג צו אים, ומעשה באשה אחת שהיה בנה מיצר לה, זי האט געהאט א זון וואס זי האט נישט געקענט אויסהאלטן די זון מסתם, זי האט נישט געקענט. she couldn't afford it, whatever it was, זי געהאט א זון, זי געווען אלמנה אדער א גרושה, וקפצה ונשבעה כל מי שיבוא, anyone וואס קומט מיך פרעגן איני מחזירתו, איך גיי חתונה מיט די ערשטע מענטש וואס קומט, וקפצו עליה בני אדם שאינם מהוגנים, קומען א bunch מענטשן וואס האבן נישט געפאסט, כשבא דבר אצל חכמים אמרו ניין, לא נתכוונה זו, אלא להגן לה, די ערשטע מענטש וואס פאסט גייט זי חתונה מיט, כשם שאמרו מגדלי בהמה דקה, וואס? כשם שאמרו אין מגדלין בהמה דקה, כך אמרו אין מגדלין חיה דקה. א הערש. כיוצא בזה. מען טאר נישט מגדל זיין. א הערש איז. וואס לעבט עס אויף? רבי ישמעאל אומר, מגדלים כלבים כופרים, קליינע פיצי puppies מעג מען מגדל זיין, וחתולים און קעצעלעך, וקופים און monkeys, וחולדאות סנאים און חולדאות סנאים מעג מען מגדל זיין, מפני ששמים לנקר את הבית ווייל זיי כאפן די מייז, so מען מעג, מאי חולדאות סנאים, אמר רבי יהודה שרצי חרצי, א שרצי חרצי, okay. איינער ווייסט וואס א שרצי חרצי מיינט? Okay. Okay. איכא דאמרי חרזא דקטינא שקייה ורעיא ביני ורדינא. א קליינע בהמה, א קליינע בעריע וואס האט פיצי פיס און ס'עסט אינצווישן די דערנער. יא, אדער דאס, משהו כזה. ס'איז אזעלכע קליינע rodent, ס'מיינט, ס'מיינט squirrel, נישט squirrels, mongoose, אדער א, די מינע זאכן, נישט א rat. קיינער גייט נישט קויפן א rat ארויסנעמען מייז פון דערהיים. איז, ס'מיינט עפעס אזא קליינע rodent אזא. איז אמר, איז דאס, איז דאס מעג מען יא מגדל זיין. פיין. מאי שרצי דמתתאי שקי, ס'זעט אויס אז ס'איז, ס'זעט אויס ווי ס'גייט אויף די ערד, ס'זעט אויס ווי א, ווי אזא reptile אז ס'גייט אויף די ערד ווייל ס'איז, ווייל ס'האט זייער פיצי פיס. אמר רב יהודה אמר רב, עשינו עצמינו בבבל כארץ ישראל לבהמה דקה. אונז האבן גענומען אויף זיך א דין פון בבל, פון, און אונז האבן גענומען, אונז אין בבל האבן מיר גענומען אויף זיך די דין פון ארץ ישראל, אז אונז, אונז זענען נישט מגדל קיין בהמה דקה. אמר ליה רב אדא בר אהבה לרב הונא, דידך מאי, וואס איז פשט דו ביסט מגדל א מגדל בהמה דקה, אין בבל, מ'האט דאך געשמועסט אין בבל טאר מען נישט, אמר ליה, קא מטריא לי חובה, מיין ווייב חובה זי וואטשט די, זי וואטשט, זי וואטשט אז די בהמה זאל נישט פאשן פרעמדע פעלדער, אמר ליה חובה תקברינהו לבנה, זאל זי באערדיגן אירע קינדער. Basically ס'איז זייער א שארפע וועג פון זאגן ס'איז גארנישט ווערט. און למעשה, כולה שניה דרב אדא בר אהבה, לא קיים זרעא לרב הונא מחובה. רב הונא האט נישט געהאט קיין קינדער פון חובה, א גאנץ לעבן פון רב אדא בר אהבה וועגן די קפידה וואס ער האט געזאגט אז זי וואטשט און דאס און ער האט איר, ס'איז דא א אנדערע גמרא א אנדערע סיבה פארוואס זי האט נישט געהאט קיין קינדער, אויך א קללה פון רב אדא בר אהבה. So basically רב אדא בר אהבה האט געהאט אן opinion אויף די חובה, און וועגן דעם האט חובה נישט געהאט קיין קינדער ווילאנג רב אדא בר אהבה האט געלעבט, ס'איז משמע נאך רב אדא בר אהבה איז אוועק האט זי יא געהאט אפשר. איכא דאמרי אמר רב הונא אמר רב הונא, נאמר ארויס דא אמר רב, עשינו עצמינו בבבל כארץ ישראל לבהמה דקה מכניסת רב לבבל. פון ווען רב איז געקומען און האט אוועקגעשטעלט די ישיבה דארט, און בבל איז געווארן א center פון תורה, איז דעמאלטס געווארן א פלאץ ווי וואס האט באקומען עפעס א דין פון ארץ ישראל, און וועגן דעם טאר מען נישט מגדל זיין א בהמה דקה אין בבל פון רב'ס תקופה און ווייטער. רב ושמואל ורב אסי איקלעו לבי שבוע הבן, זענען געקומען צו א ברית, ואמרי לה לבי ישוע הבן, אדער צו א ישוע הבן, ס'איז נאך א סעודה וואס מ'מאכט פאר א קינד ווערט געבוירן, אדער ס'איז א שלום זכר, אדער ס'איז א וואכנאכט, אדער איז א פדיון הבן, ס'איז עפעס א שמחה וואס מ'מאכט פאר א קינד אין די ערשטע תקופה וואס ער ווערט געבוירן, רב לא עייל קמיה דשמואל, רב האט נישט געוואלט אריינגיין פאר שמואל, רב האט אפגעגעבן כבוד פאר שמואל, אפילו רב איז געווען עלטער און חשוב'ער פון שמואל, אבער שמואל, שמואל האט געהאט, די גמרא גייט באלד אויספירן פארוואס רב האט נישט געוואלט גיין פאר שמואל, שמואל לא עייל קמיה דרב אסי, רב אסי וואס איז געווען א תלמיד פון רב איז געווען עלטער פון אים, אין די צייטן זענען די זאכן געווען מורא'דיג מורא'דיג important. מען זעט אסאך מאל אין שס וואס קומט ערשט וואס קומט אלעס, דעמאלטס איז געווען אביסל א מין סיסטעם וואס יעדע זאך וואס מען האט געטון האט געהאט מורא'דיגע sentiment value, ס'האט נישט נאר מיט אריינגיין אין א פלאץ און ווער ס'זעצט זיך אוועק קודם ווער עסט קודם, היינט דו קומסט אן צו א פלאץ און. היינט זעצט מען דיך, דו זאגסט האלא ווי זיצט לעבן דער רבי. יא אבער איך מיין צו ווי זיצן, אין אמאליגע צייטן, קענסטו דיר זען געוויסע זאכן אפילו ביי די תימנ'ער און אזוי, דו קומסט אראפ צו א סעודה, אזוי שטייט אפילו אין שולחן ערוך, אבער היינט פילט מען עס נישט אזוי ווייט. קיינער טאר נישט עסן ווילאנג די באלעבאס עסט, די בעל הסעודה, יא, ער עסט, יעצט ער, נישט נאר ער עסט, ער טיילט אויס ברויט פאר יעדעם איינעם, און ער טיילט, ער עסט נישט, יא, ס'געשעט, ער מאכט א מוציא, ער מוציא יעדעם איינעם, און ער טיילט אויס ברויט פאר יעדעם איינעם. נאך ער טיילט אויס ברויט פאר יעדעם איינעם, יעדער ווארט, יא, עס קען נעמען א לאנגע צייט, קיינער עסט נישט, קיינער רעדט נישט, וואלט שוין געווען א ברכה, איז יעדער זיצט און ווארט ביז יעדער באקומט, און נאכדעם און נאכדעם ווערט דאס, יעצט נאכדעם ברענגט מען אריין אויף די טיש מען לייגט די דאס, יעצט קיינער טאר נישט נעמען, ער דארף ערשט נעמען, נאכדעם דארף יעדער נעמען, און נאכדעם דארף יעדער ווארטן ביז ער הייבט אן עסן, און אזוי, ס'איז א סיסטעם, און נאכדעם, מען קען נישט אריינקומען אין א סעודה אויב מען האלט שוין אינמיטן די סעודה, קענסט נישט אריינקומען אינמיטן, נישטא אזא זאך, ביסט געקומען נאך א certain מצב. איז האט מען ארויפגעלייגט א ליילעך אויפן טיר, קענסט שוין נישט אריינקומען די סעודה, that's it, דו האסט פארפאסט, ווייל יעצט קומסטו אריינקומען יעצט גיין ברענגען די פיש, יעצט וועסטו אריינקומען עסן יעצט די זופ, מ'קען נישט אנהייבן א סעודה ביי די זופ. ניין איך זאג ס'איז דא געוויסע. וואס? ניין, אבער דאס איז הלכות, ס'איז דא אין עס קוקן למשל אין תוספתא אין ברכות, איז דא הלכות דרך ארץ פון א סעודה, ריזיגע הלכות וואס מען דארף טון, היינט איז עס completely meaningless ווייל. בכלל, יא, אוודאי, די רעכטע הענט פאר די לינקע האנט האט א געוויסע. און? ניין, יענץ איז מער פון דעם. יענץ איז, יענץ איז שוין ווייל דארט איז געווען א עכטע חוצפה דארט. דארט איז געווען א struggle. דארט איז געווען א underlying power struggle. יא, יא. דארט איז געווען אבער א ריזיגע, דארט איז דא א undercurrent, דארט איז דא inner politics וואס, אבער איך רעד סתם אזוי, די גאנצע זאך איז די רעכטע האנט פאר די לינקע האנט, איך טראכט אייביג אסאך מאל וועגן דעם, וואס איז פשט אין דעם? ס'דא געוויסע, אלעס האט האט א געוויסע סיסטעם ווי יעדע זאך קומט און יעדע, די מרחץ, מען קומט אזוי, מען טוט זיך אן אזויפיל, מען רעדט, דא מעג מען יא רעדן דא מעג מען נישט רעדן, I don't know, אפילו זאכן וואס האט נישט אזוי ווייט מיט צניעות, I don't know, די אלע sensitivities זענען מיר אביסל disconnected פון זייערע, כמובן דאס איז געווען מורא'דיג מורא'דיג important אז קיינער גייט נישט אריין ווייל דער וואס גייט אריין קודם גייט אריין צווייטן און דאס, יעצט מען קען דאס הערן, יא מען קומט צו א פלאץ, אבער איך מיין אז די סיבה היינט פארוואס צוויי אידן שטייען ביי טיר און איינער זאגט פאר די ערשטע צו גיין קודם, איז ווייל ס'איז אמאל אזוי געווען. כ'ווייס נישט צו היינט עכט מענטשן care ן וועגן דעם. דו קומסט צו א פלאץ מיט דיין טאטע, דו זאגסט דיין טאטע אייביג צו אריינצוגיין דא אין שול, זאגסט אים נישט כ'רעד נישט דא רבי, קומסט צו א טיר, דו גייסט שטיין אין די זייט אז זאל קענען אריינגיין קודם? קען זיין איינער יא איינער נישט, יא כ' יא כ' ס'קען זיין ס'איז נאך ס'איז דאס אזוי. הא? איז שמואל לא עייל קמיה דרב אסי, ווייל רב אסי איז געווען עלטער, אבער רב אסי לא עייל קמיה דרב, ווייל רב איז געווען זיין רבי. איז יעדער האט געווארט, ווייל רב האט נישט געוואלט אריינגיין ביז שמואל גייט אריין. אבער שמואל האט נישט געקענט אריינגיין פאר רב אסי גייט אריין, און רב אסי האט נישט געקענט אריינגיין פאר רב גייט אריין. so קיינער האט נישט געקענט אריינגיין. אמרי מאן נשרך, ווער זאל בלייבן אינדערויסן? איז. איז, ניין, דאס זאג איך, ס'איז שוין א סוגיא, זעסט, ס'האט אפילו שוין נישט מיט רעספעקט, ווייל יעצט, ס'איז דא א סיסטעם, דו קענסט נישט צוברעכן די סיסטעם, so די שאלה איז, מ'דארף דא define ען ווער דארף בלייבן אינדרויסן, מאן נשרך, ווער זאל בלייבן אינדרויסן, איז נשרך שמואל, ונייתי רב אסי, ונייתי רב ורב אסי, איז שמואל זאל בלייבן אינדרויסן און רב ורב אסי זאל אריינגיין צוזאמען נאכדעם וועט שמואל אריינגיין. און זאגט די גמרא פארוואס מאכט מען נישט פארקערט, פארוואס זאגט מען נישט אז פארוואס זאגט מען נישט ונשרך רב ורב אסי אז רב און רב אסי זאלן בלייבן אינדרויסן און די אנדערע צוויי זאלן גיין, זאגט די גמרא רב מילתא בעלמא דעביד ליה לשמואל משום ההוא מעשה דלתייה איז וועגן דעם אדבעריה אדבעריה רב עליה ס'איז געווען א מעשה וואס שמואל האט געשאלטן רב ביי mistake, האט נישט געוואוסט אז ס'איז רב, א גאנצע מעשה, און איז געווען אויף א שיף, כ'דענק נישט די גמרא אין שבת, איז געווען דארט אויף א שיף, און ער האט געזאגט אז פון וואו, ער האט אים עפעס געשאלטן, איז געווען אויף א שיף, און נישט געוואוסט אז ער האט געשאלטן רב. כ'מיין רב האט געגעבן כבוד פאר שמואל א גאנץ לעבן נאכדעם, איז די איז רב האט בעצם נישט געמיינט צו געבן כבוד פאר שמואל, רב, meaning רב האט נישט געקענט אריינגיין אלס כבוד, ווייל רב בעצם האט עס געטון נאר ווייל ער האט אים געדארפט אפגעבן זיין כבוד, אבער נישט ווייל בעצם ער האט געוואלט נוהג זיין כבוד. ס'איז אזוי. אין any case, ווייטער, לאמיר גיין. עד הכא והכא, בשעת זיי זענען געשטאנען דארט און negotiated, אתא שונרא קטעיה לידא דינוקא, נעבעך. דער קינד וואס מ'גייט דא פאר די וואכנאכט, איז געקומען א קאץ און האט אים אפגעביסן די האנט. ווייל מען שטייט און מען negotiate דארט אזוי לאנג, נע ווען זיי negotiate ווען נישט וואלט שוין געווען די ברית, וואלט שוין געווען די דאס, וואלט שוין געהאלטן נאכדעם. למעשה, נפק רב ודרש חסל מותר להורגו ואסור לקיימו ואימא בשם גזל ואימא בשם השב לבעלים. א קאץ, מען מעג עס הרג'נען, מען טאר עס נישט own ען, מען מעג עס גנב'נען, און מען דארף נישט מאכן השבת אבידה. זאג מיר איך פארשטיי נישט, כיוון דאמרת מותר להורגו מאי ניהו אסור לקיימו? אוודאי מעג מען עס נישט האלטן, אויב מען מעג עס הרג'נען מעג מען עס נישט האלטן, ווייל דער מענטש וואס איז דער מענטש וואס own ט עס אליין דארף עס הרג'נען. מהו דתימא מותר להורגו אבער איסורא ליכא, פשט נישטא קיין איסור עס צו האלטן. אבער אויב דו זעסט עס, דו זעסט דיין שכן'ס קאץ, מעגסט עס הרג'נען, אבער דיין שכן טוט נישט קיין עבירה, ניין, קא משמע לן אז מען מעג נישט. אמר רבי עקיבא דאמרת אימא משום גזל מאי ניהו איתו משום השבת אבידה לבעלים, אוודאי, אויב מען מעג עס גנב'נען איז אוודאי נישטא קיין השבת אבידה. אמר רב הונא לעורו, ניין, כ'וואלט געוואלט מיינען ס'איז דא השבת אבידה לבעלים פאר די עור, פאר די פעל, למעשה קען זיין ס'איז א גרויסע קאץ, קען זיין א tiger, איך ווייס נישט וואס. שיינע fur, איז קא משמע לן, ניין, מעשה מיינט לכאורה א קלענערע קאץ. יא, לכאורה. מיתיבי, רבי שמעון בן אלעזר אומר מגדלין כלבים כופרים, איך פארשטיי נישט, דו זאגסט מען מעג נישט מגדל זיין א קאץ, מען מעג מגדל זיין א קליינע הונט, א puppy, וחתולין, און cats, וכופנין monkeys, וחולדאות סנאים און די mongoose און whatever it is, מפני שעשויים לנקר את הבית ווייל זיי נעמען אוועק די קעץ, זאגט די גמרא לא קשיא הא באוכמא הא בחורא, א שווארצע קאץ מעג מען ווייל זיי זענען נישט dangerous, אבער א ווייסע קעץ, ווייסע קעץ זענען די ארגסטע. okay, קען זיין די ווייסע קעץ דעמאלטס א געוויסע whatever, קען זיין טאקע, איך ווייס מסתם נישט tigers, ניין קעץ, אפשר געוויסע bobcats, איך ווייס נישט וואסערע מינע קעץ וואס איז געווען בעיקר דעמאלטס ווייסע קעץ, וואס איז אדער ווייס מיינט נישט ווייס, מיינט ווייס ברוין, ברוינע קעץ, נישט ניין איך מוז ברוין, ס'איז נישט שווארץ, ניין איך מוז שווארץ, ס'איז שווארצע קעץ און ס'איז lighter קעץ. גמרא מעשה דרב אוכמא הוה, ס'איז געווען א שווארצע קאץ און דער רב האט זיך אזוי אויפגערעגט, זאגט ער ניין, התם אוכמא בר חורא הוה, ס'איז געווען א שווארצע, אבער genetically איז געווען א ווייסע, meaning די טאטע איז געווען א ווייסע. זאגט די גמרא מיבעיא ליה לרבינא, מ'האט געפרעגט רבינא, דבעי רבינא, אוכמא בר חורא מאי. וואס? זענען געווען דארט ביי די מעשה. נאכאמאל, ניין די גאנצע מעשה דארט ווייסט מען וואס איז געשען דא. דאס זענען מענטשן וואס זענען געווען דארט ביי די מעשה, זיי האבן געזען די קאץ איז געווען א שווארצע מעשה, נאכדעם זאגט מען זיי אז א ווייסע מעג מען יא, א שווארצע מעג מען נישט. די conversation איז געשען מיט נאכדעם. זיי שטייען דא, זיי negotiate ן ווער גייט אריין. הער. האלא, ניין הער. ס'איז געווען א negotiation. ווער גייט אריין ערשט? בשעת מעשה קומט א קאץ, די קאץ בייסט אראפ די האנט. רב, רב, זייער געבייזערט, זאגט רב, אסור לקיימא א גאנצע דרשה. ער גייט אריין זיי עסן די סעודה, בשעת זיי עסן די סעודה אינעווייניג שטייען די תלמידים אינדרויסן, די תלמידים זאגן איך פארשטיי נישט, ס'איז דא אפענע ברייתא מען מעג יא? האט איינער געענטפערט ניין, די ברייתא זאגט אז מען מעג יא רעדט פון א שווארצע, רב רעדט פון א ווייסע, זאגט דער זאגט דא פינף מינוט צוריק איז געווען א שווארצע קאץ, מאכסט משוגע? זאגט ער ניין, די קאץ, די קאץ קומט פון דארט, די קאץ איז א ווייסע קאץ די טאטע, זאגט די גמרא יעצט, די זענען געשטאנען דארט, יעצט אדורכגעגאנגען 200 יאר, דו לעבסט נישט אין אזא society, נישט נאר דעם, שיע, דו לעבסט נישט, קיינער נישט מגדל, אונז האבן דא גראדע איינער אויף די גאס יא מגדל קעץ, אבער איינער וואס איז מגדל א קאץ, און יעדער ווייסט ווער מגדל א קאץ איז, יעדער ווייסט וואס זיינע קעץ זענען און וואס דיינע קעץ זענען. און ממילא דו ווייסט וואסערע מינע קעץ ס'איז געווען דארט. על כל פנים, איז די גמרא זאגט, ומיבעיא בעי ליה רבינא, רבינא געפרעגט א איבעיא, דבעי רבינא, אוכמא בר חורא מאי, א שווארצע, די קינד פון א ווייסע, איז וואס איז די הלכה? זאגט די גמרא לכאורה וואלט געדארפט פושט זיין פון דעם אז, זאגט די גמרא ניין, כי קמיבעיא ליה רבינא באוכמא בר חורא בר אוכמא. אז די ווייסע איז געווען א פלוג, די זיידע איז געווען א שווארצע, די טאטע א ווייסע און די קינד א שווארצע, איז דעמאלטס איז די ווייסע געווען א פלוג, אבער אויב מעשה דרב איז געווען באוכמא בר חורא בר חורא, ער איז געווען ער איז געווען בעצם genetically א ווייסע קאץ, און ס'איז געווען א פלוג, ס'איז געקומען א שווארצע, דעמאלטס איז איז דעמאלטס איז נישט איז איז דאס איז יא זיכער א פראבלעם, ווייל דעמאלטס איז איז א ווייסע קאץ genetically. אמר רב אחא בר פפא משום רב אבא בר פפא, משום רב אדא בר פפא, ואמרי לה ניין פארקערט, רב אדא בר פפא משום רב חייא בר פפא משום רב אחא בר פפא, ואמרי לה, רב אחא בר פפא משום רב אחא בר פפא משום רב חייא בר פפא. זאג אויסעווענדיג, פיין. מתריעין על החיכוך בשבת, אויב ס'קומט א מכה מגיפה פון שחין, איז דעמאלטס מעג מען, איז שבת טאר מען נישט דאווענען, מ'טאר נישט דאווענען שבת אויף צרות, מ'מעג נישט וויינען פאר צרות, וועגן דעם זאגט מען שבת ימי לזעוק, וואס מיינט שבת ימי לזעוק? שבת ימי לזעוק מיינט אז בעצם וויל איך דאווענען, אבער ס'איז שבת, שבת היא מלזעוק, מ'טאר נישט דאווענען אויף שבת. איז איז וואס איז אבער אויב אויב ס'איז דא א גרויסע צרה, ס'איז דא א גרויסע צרה, אזוי ווי ס'איז געווען שמחת תורה, איז דעמאלטס מעג מען דאווענען פשט אפילו מיט שופרות מיט אלעס. ס'איז א מחלוקת רש"י תוס' ראשונים וואס מ'טוט וועגן די שופר, רש"י מפרשים רעדן פון א שופר. על כל פנים, מתריעין איז על החיכוך בשבת, אבער אויב ס'קומט א מגיפה פון שחין מעג מען אפילו שבת דאווענען וועגן דעם. ודלת הנעלת לא במהרה תפתח, אז די טיר וואס מאכט זיך צו, אויב ס'איז דא א טיר פון א opportunity וואס מאכט זיך צו פאר א מענטש, איז עפענט זיך נישט אזוי שנעל, און ממילא איז אויב ער זעט אז ס'מאכט זיך צו זאל ער דאווענען זייער שטארק, והלוקח באחת בארץ ישראל, כותבין עליו עונה אפילו בשבת. איינער וואס קויפט א קרקע אין ארץ ישראל, מעג מען שרייבן די contract אויף שבת. די גמרא גייט מסביר זיין יעדע איינס. מיתיבי, שאר פורעניות המזרקות שבאות על הציבור. פורעניות וואס קומט אויף די ציבור, כגון חיכוך, אדער חגב, אדער זבוב, חיכוך איז די שחין וואס מ'האט גערעדט פון, חגב איז איז א plague פון locust, זבוב איז אזעלכע אזעלכע flies. צירוז, bees, יתוש, איז אנדערע מיני bugs און אלע מיני זאכן, שילוח נחשים ועקרבים, און נחשים און עקרבים, לא היו מתריעין אלא צועקין. דעמאלטס מעג מען נישט מיט די שופרות, מעג נאר דאווענען. איז ממילא זעסטו דא אז מען מעג דאווענען פאר חיכוך, מען מעג נישט מתריע זיין, זאגט גמרא לא קשיא, כאן בלח כאן ביבש, ס'ווענדט זיך אויב ס'איז טרוקענע שחין אדער נאסע שחין, די נאסע שחין קען מען נאך אויסהאלטן, די טרוקענע שחין איז ממש געפערליך. דאמר רבי יהושע בן לוי, שחין שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים, איז געווען לח מבחוץ ויבש מבפנים, שנאמר ויהי שחין אבעבועות פורח באדם ובהמה, דאס איז ממש געווען ביטער, ס'איז געווען פון אלע זייטן, אבער למעשה די טרוקענע איז ערגער ווי די נאסע, און וועגן דעם אויף די טרוקענע קען מען אפילו בשבת מתריע זיין. דלת הנס לא במראה דפסח מאי היא, מר זוטרא אמר סמיכה. אז אויב איינער איז אויב איינער איז ס'זעט אויס אז מ'גייט אים געבן סמיכה, איז סמיכה איז א זאך, דעמאלטס איז מען שוין גערעדט דערפון, דאס איז די וועג וויאזוי עס איז איבערגעגאנגען פון א רבי צו א תלמיד די די authority צו פסק'נען און צו זיין א רבי, יא, אויב נישט איז ער א רב, א רבי איז א special position, איז דאס האסט געהאט א window of opportunity, אויב דו האסט פארפאסט, שמואל האט קיינמאל נישט באקומען קיין סמיכה, ווייל רבי האט אים געוואלט געבן סמיכה, איז עפעס געשען, איז נישט געשען, איז געשען נישט, געשעט עס נישט. ס'איז א window of opportunity וואס מ'דארף אריינכאפן, איז דאס דאס מיינט ער. רב אשי אמר כל המריעין לו, איינער וואס גייט אים נישט גוט, לא במראה מטיבין לו. אויב ס'גייט שלעכט, when it rains it pours. און יא. רב אחא מדיפתי אמר לעולם אין מטיבין לו. און finished. איינמאל ס'איז איז דערנאך. אמר ולא. רב אחא מדיפתי אמר דנפשיה אמר. ער האט גערעדט נעבעך פון זיין אייגענע case אז כ'מיין ער האט נישט באקומען קיין סמיכה, כ'בין נישט זיכער וואס איז געווען, כ'ווייס נישט וואס איז געווען דארט, קען זיין ס'איז אים נישט גוט געגאנגען, כ'ווייס נישט וואס איז, די גמרא ערגעץ אנדערש פארציילט די מעשה, so כ'ווייס נישט וואס די מעשה דארט איז, אבער ער איז אים געגאנגען שלעכט איז אים קיינמאל נישט בעסער געווארן. okay. הלקח בית בארץ ישראל כותבין עליו אפילו בשבת, מ'קען שרייבן די contract די deed אויף שבת, בשבת סלקא דעתך, מ'מעג שרייבן אויף שבת, א איסור דאורייתא מלאכה איז סקילה, אלא כדאמר רבא התם, אומר לנכרי ועושה הכי נמי אומר לנכרי ועושה, ואף על גב דאמירה לשבת שבות היא, אמירה לנכרי איז א איסור דרבנן מ'טאר נישט זאגן פאר א גוי צו טון א מלאכה אויף שבת, משום ישוב ארץ ישראל דגזרו רבנן, אלס מצוה ישוב ארץ ישראל האבן חזל געזאגט אז אפילו בשבת קען די גוי שרייבן א contract פאר דיך. אמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן הלקח עיר בארץ ישראל כופין עליו לסלוק לדרך מעבר לחזור משום ישוב ארץ ישראל. איינער קויפט א גרויסע property אין ארץ ישראל, צווינגט מען אים צו קויפן ארום און ארום אויך אז ס'זאל זיין געשמאק צו קענען אנקומען דארט אין דער שטאט, מ'זאל קענען בויען דארט נארמאל, מ'זאל נישט דארפן איבערגיין אנדערע מענטשנ'ס property. דאס איז אלץ א תקנה אלץ ישוב ארץ ישראל. מארגן וועט מען ווייטער גיין מיט ישוב ארץ ישראל אביסל תקנות וואס יהושע האט מתקן געווען, ווייל דאס אלץ איז א חלק פון די שמועס פון ארץ ישראל, וועגן די איסור פון מגדל זיין א בהמה דקה, איז נאר אין ארץ ישראל, למעשה אין בבל אויכעט, פון ווען רב איז אנגעקומען דארט, יש לעיין אויב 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 לעיקוואד אדער any גרויסע אידישע ישוב האט אויך די דין. by default? יא. נישט דווקא אידיש אידיש. ניין, ס'איז דאך. ניין, מ'גייט רעדן וועגן הינט by the way, מ'מעג מגדל זיין א הינט, וועלכע הינט מ'מעג? מ'גייט זען, מ'גייט זען. ס'וועט זיך טוישן עפעס.